Bubbi snær. Já, það var að skotið og hvað var? Það komið mark hérna á í eiginsöllinni og það eru fjölnismenn. Alvöru mark, við erum að sjá þetta hérna bara aftur Birnir sér það að Gunnar Nilsen vel út úr markinu og lætur bara vaða og hann hitti botnan svona líka skemmtilega. Já, þetta var. En það verið að grínast mikið með Panama. En það hann sá, heyrðu, ó, mark, já, velkomin til leiks, Kolbeinn Þórðarson, Áttavilltir vikingar. Áttavilltir vikingar, já. Þetta alveg frábær spilna algjörlega, sá kom þetta bara færi og á færibandi. Eyjólfsson, hvað gerir Gísli Eyjólfsson? Hann með boltan, hann með skota mark, Gísli Eyjólfsson. Jæja, góða kvöldin þú og gæinn og allt þetta. Gísli Eyjólfsson að koma hérna. Kom þetta bara færi og á færibandi. Eyjólfsson, hvað gerir Gísli Eyjólfsson? Hann með boltan, hann með skota mark, Gísli Eyjólfsson. Jæja, góða kvöldin þú og gæinn og allt þetta. Gísli Eyjólfsson að koma hérna.